Понеже виходзе нови европски конкурси, а треба доста часу żeby się napisał projekt, na nieszkajszej schadzki robotного cela projektного biroa bešedovane o rozpodzieljowanju obowiązków členom projektного biroa. Хвильково актуални конкурс ИПА проекти сотрудниство Srbije iz Mađarsku, gdje bi Rusnaci mogli konkurovac. Stevan Samočeta, koordinator robotnog cela projektnog biroa, nahlašal, že treba točno utvrditi z čim bi Rusnaci mogli aplikovac, či projekt pridada jedno ruske združenje, či bi nošitelj projektu bul nacionalni sovit. Na schadzki povedzene, že bi trebalo najs i partnerog z Mađarske, že bi tot projekt bul mocniejši, že bi mohol buc potrimani. Каждый початок, taj початок роботного цела за проекти baš чешки, zato bo treba dość czasu da prejde da to biro dość mocni, żeby postał da poznati mjerjem u našej zajednici, ali i pri donatoroch, takže našivujeme rižni toti infosesi i schadzki, żeby zmogli prezentovati naš nacionalni sovjet najljepšim švetle, takže nadam se, že všetko to prejde uspішно. Po septembru, oktobru neviem, že še stretneme, zato bo budeme mať veľa roboty a budeme očekovati da tam najviše rezultati tih konkursov. Po teraz dost projekti napisani i čekaše odvid na njih. Prešel projekt za pokrajinski sekretarijat za obrazovanje nacionalni menšini nacionalni zajednici, a hviljkovo Stevan Samočeta i Sonja Hudak pišu projekt za bolharsku ambasadu, ktorý u fokusu ma obnovjanje domo kulturi u mesto gdje Rusnaci žiju i u jednih mesto gdje žiju mladi Bolhare.